All right, my people, come back to Alex HK. Good morning, good afternoon, and good evening from here. The priority come across this our video today is a very happy day, marvelous day, jubilation day. Today is, in fact, no word to take qualify, to take express the joy wey I get today as the great leader Mazi Nnamdi Kanu has been released. This T-shirt so na wey dey to detention na till do una dey see am so na Mazi Nnamdi Kanu don tey wey I dey wear this T-shirt, and I'm very much happy to see this man free today. So this is part of my protest for him ever since that day wey I dey waka. People dey ask me who be this man, say na Mazi Nnamdi Kanu. Dem lock am for no reason. Right now, as I talk to una, everywhere shut down, jubilation everywhere. As I come dey see, I say, "Paul, ha." So a day like this go really come, unbelievable. Inside there, so as some of us dey jubilate, dey go now, you see one guy, you come with a K leg. Say name na Albert Obaze. I say, "Who be that one again? Na Biafra?" They say no. Who he come be? Na no government say no. Who he be? They say na crack team boss. He no even fear come outside. He compare Mazi Nnamdi Kanu with Peter Obi. Oh my goodness, what a pity. Mazi Nnamdi Kanu be like say the Muhammad everybody dey dread. Person be like say create the most dreaded land army, which is the ESN. Be like say even the Nigeria army no fit even dey penetrate them. The Boko Haram, the ISWAP, wetin, they no fit penetrate ESN. Upon Nigeria army go come with flying jet, everything, no fit penetrate. How dem go dey kill innocent citizen? Na this boy Albert Obaze dey compare to. So abeg, this video I wan purposely dedicate am to Albert Obaze. Anybody fit help me share this video, make tell me say, but na share am to Albert Obaze. I go give that person, na Nigeria you dey, I'll send you 20 euro, make you take buy recharge card, take follow up. No be say na mad. So as I dey talk to una so, see the thing wey say Albert take dey compare to Mazi Nnamdi Kanu. What a pity. This guy, I bin dey respect am for, but he don fuck up for this CBC. He just do so. Just imagine. He say if the Ashawo BB Naija show could not distract us, nothing else will. I don die. This one, e twist this thing wey be like say they just newly release Mazi Nnamdi Kanu, wey the news dey circulate. Na him take twist this thing say, but that useless show wey dem dey watch, wey people go dey sleep, some useless, jobless Nigeria, hopeless Nigeria go wake up, dey check wey wan strap under blanket, wey wan knack under blanket. Things wey be say dem dey plan, stage acting. Nigerians go dey find how dem wan take see person wey dey knack under blanket. Na this one wan take compare with Mazi Nnamdi Kanu wey get nothing less than 70 million followers, wey dey control full nation. Albert, you fuck up, no be lie. You no wonder you and Dion Osagie no fit settle, because I feel say you dey intelligent, dey follow your program, but you F for this one, no lie you. Suppose collect, you go collect, no be only you collect, no be lie. He said the enemy camps are currently in confusion. They don't know what strategy to adopt to distract and divide us. From calling off ASUU strike to release Kanu same week. This is a win-win outcome for us. It's not going to stop us from achieving our common goal. Obi for president. You dey mad. This dey worry yourself. Girls, you no dey close to me o. I no dey like to cause stress for my social media platform, but this guy, you fuck up. No be lie, you too fuck up. Now, to start with first, you, this Albert Obaze, couple of, in fact, for more than 3 months now, court killing dey happen here and there for your state. For those wey dey our Telegram channel, they go dey see video of Edo State youth, innocent youth, wey I dey post on a daily basis, wey they brought down. Three cult group dey fight presently right now for Edo State, and you dey live for Edo State, you be media personnel, you no report am. None of the killing report. Apart from one wey I watch wey report almost one, don dey go almost a year now, wey you dey inside your motor dey drive. Hey, dem dey kill everywhere, everywhere don scatter o. I no know where to follow. Apart from that one, no other court killing you dey ever report for all your social media platform. That one aside. Now, you decamp from APC, follow Obaseki, enter PDP. Just dey shout Togba, Togba, Togba. Now, you come dey PDP, thinking say you dey expect Governor Obaseki to give you media house. You dey come outside dey condemn all the whole media house wey dey for Benin, say dem no dey do their own, dem no dey report the good work wey be like say Obaseki dey do. Even Obaseki sef cry come outside say, but make federal government come help us, all the whole road for Edo State don finish, all the motor wan die. You no dey report that one. Dem no give media house. You don do, do, do. Obaseki no even answer you. Just give one cow with expired rice, about six abi five bags. Like make you, or as hungry bird, make you chop. Na only that thing Obaseki give up. One dey togba, togba, shout. You and the stainless, everybody get problem for the matter. Small dollar wey dem give you that money, share. You never give stainless, you owe $1,000, you pocket am. That one aside. Just because dem no give you media house now, dem no give any contract because Obaseki say you dey useless, you too dey shout, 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 dey back, dey put mouth for wetin no concern you. Na im make Obaseki use you take do politics finish. He use one cow and six bag of expired rice take settle you, pursue you comot from body. Ever since then, you dey package, dey try to package yourself, dey package yourself. This guy do video warn you, wetin be name, Brother Mike do video warn you. You come outside, dey talk like this, so, Brother Mike, the media house wey Obaseki get no dey report the good work. Wey Obaseki himself know say he no get good work wey don do for Edo State. You wan try dey condemn the media house wey be say dem better pass you. Because the media house wey dey Obaseki get know say their governor no dey work. So which good thing dem come report? Now you dey tell Brother Mike say those Obaseki media house, dem no dey report anything. For that second reason, Obaseki suppose fire dem, and you suppose be the media house, make you come dey report fake, fake news of wetin Obaseki no do, or you go snap Port Harcourt, other beautiful place for Lagos wey be say, wetin be name, Jagaban do, you come snap am, come tell us say na Edo State governor na dey do the work. So Obaseki look say you be a liar, you no dey straightforward, e no give you that position. You start orphanage, start, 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 based on say you dey do competition with Dion Osagie, you no go anywhere. Your orphanage, e quench before your dear eye. Now you come look say you don dey frustrated for this, wetin call this, PDP wey you decamp from APC enter, you and Oshiomhole, nobody dey agree. You and all this dem, Tony Kabaka, Tony Kabaka wan break your leg that time. You run enter house for 1 week, you no come outside. Even more than a month sef, you go employ security wey dey guard your door, say, "But no, Mister Tony Kabaka, if you fear no let you dey come outside, only your gate for dey make video, go run enter inside, fear no let you come outside that period." Before you come go beg Tony Kabaka, he come forgive you. Now, now, you no even know where to go again. Now you come run from PDP few days ago, about 4 days ago, Mister Obidient Noble do their flag this thing for Edo State. Now you see you officially declare yourself as an Obidient movement just because you talk one day say, "But you wan make so your people come dey help you dey buy real estate, dey do this your sales boy work, abi house boy work wey you dey do so." Say na Obidient movement, na dem many pa, you no wan lose customer. Na that reason you come join into Obidient movement, no be for Obidient, not for Peter Obi good o, but for your own selfish interest, make you no go lose any followers. That is why you no fit support Atiku. You say, but for Edo State, you yourself na wetin call for Edo State, you na PDP. For internet, abi for up, for presidency, you na Labour Party. You be coward now. You never see anybody wey dey do party like that. For Edo State, you na PDP. For presidency, you, well, no, that, you get sense at all. That is, you no even get function. Now, Edo State people dey do their Labour Party. This, you come outside, they start to dey bark like dog. Dey beg people make they buy you free food. Some people come buy you starch and ogbo, abi yam and the beans make you chop. You chop yam and beans finish, you come outside, you no even fear. Among everything you suppose do, you come go dey put a whole Mazi Nnamdi Kanu matter. Albert, you too fuck up for your case. Say Mazi, you wan compare Mazi Nnamdi, more than 70 million followers. Even your grandma, your grandpa, all of them dey follow Mazi Nnamdi Kanu. Now you wan dey compare Peter Obi, Peter Obi for where Mazi Nnamdi Kanu dey. As Mazi Nnamdi Kanu come outside so, Peter Obi dey piss for body. Because before Mazi Nnamdi Kanu start to dey able to deal with Peter Obi, he never even think of to come presidential, say he wan run for presidency. So Mazi Nnamdi Kanu don already know say Peter Obi na, in fact, he don already finish Peter Obi before Peter Obi even think of say he wan declare to presidency. Because Mazi Nnamdi Kanu na old broadcast wey don broadcast down wetin dey fire Peter Obi, na im dey exist, now na dey see for internet, na dey shake. Now he don come outside with full spirit, fear no even catch you. Oh my goodness. When let me share this video, make you reach Albert, and because this guy, you go collect. No be lie. Just because say Mazi Nnamdi Kanu don come outside, things go limit. Na mean say unknown gunmen no fit locate you, give you woto woto. You know the season we dey. Those na woto woto season we dey this time around. Abatoba, dem be warn, make this kind of tweet or whatever you do, make e no come outside again. And for the very last time, you need to tender apology for this your stupid two tweets wey you tweet so. Compare Mazi Nnamdi Kanu to ashawo, BB Naija, people go dey sleep, una dey find people wan fuck. These two tweets so, Albert give you 24 hours for you to come tender apology. If not, you too go collect. You need to tender apology for this video. Very, very important. Me, we no dey do saga here, but this thing wey you do so, no, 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 you no your call for it. You too fuck up. You too fuck up. See am na. If the ashawo BB Naija could not stop, Albert, you no suppose do this thing na. Who even advise you? The enemy, wetin dey worry this Albert sef? Wetin dey happen? I no like to make video come dey carry person personal, but this guy provoke me. You know the kind job we get today, so come dey see this kind of report. Still dey worry Albert, you no give yourself brain. Still dey worry yourself. So more place for video, people dey jubilate for Mazi Nnamdi Kanu freedom. Freedom is here, finally, finally. Biafra land has been declared. So, couple of videos dey wey be say mothers come outside, dey jubilate, dey celebrate the victory of Mazi Nnamdi Kanu. A lot of things dey happen. I'm not sure if we go play all, but all the same, we're very happy say Mazi Nnamdi Kanu don finally get freedom. Una see am na this kind of person, oh, this Albert, e fuck up. If you dey support Obi, support your Obi solemnly, no try am. See Mazi Nnamdi Kanu wey small pikin dey protest for before they free am. This small girl, no try protest demand Nnamdi Kanu release. Una dey see am, small girl like dey protest for Mazi Nnamdi Kanu. Na Albert open mouth dey talk. And I feel say this man dey intelligent before. I no know say person, some people go join politics or go dey mumu themselves. No, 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 no. You fuck up. You too fuck up, sha. Fuck up well, well. Okay. See Mazi Nnamdi Kanu, the hero himself. The hero himself, Omadike. Abeg, this man, a great man. So, guys, if you like video, comment, subscribe, and share to all social media platforms. Your first time you come across our channel, please do also make you subscribe before you jump out of this video. And for those who go help us share this video, if you know say you share this video, reach Albert, and let me know. May you just write me, you see our WhatsApp number here, write me, say, "Alex, so let me share this video to Albert, Albert don watch am." I go give you 20 euro if you dey for Nigeria. Give you 20 euro, make e take soft. Make una take soft. So,